Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam. Rianti dari Bendungan Tubokarto mau tanya. Ada orang dikasih baju, tapi ada yang suudon kalau baju itu dikasih guna-guna. Dan gimana cara agar orang tersebut tidak percaya kayak gitu dan bajunya bisa dipakai? Nomor satu, guna-guna niku nopo kula dereng patek paham. Guna-guna niku nopo sing pertama nyiptakno jenenge Pak Gunawan. Saire dungane diarani, oh iki dungane Pak Gunawan. Guna-guna nopo sebenarnya itu bisa berguna tapi ragu-ragu akhirnya dijenengi guna-guna. Nopo pripun wallahu a'lam. Tapi jika yang dimaksud adalah orang-orang yang membacakan sesuatu kepada benda, entah berupa cincin, berupa boneka, berupa baju, berupa sarung, berupa tanah, rumah dan lain sebagainya, terus diniatkan buat keburukan kepada kita, maka nomor satu, orang yang mengirimkan hal tersebut hukumnya berdosa besar dan termasuk orang yang musyrik. Kenapa? Karena kekuatan seperti itu pasti bukan kekuatan yang diizinkan oleh Allah dan bersumber dari kekasihnya Allah. Tidak mungkin ada kekasihnya Allah berniat buruk kepada seluruh umat Rasul Muhammad SAW. Boten mungkin. Maka kemarin Ahad pagi kemarin, nembe mawon kemarin ketika kita ditanya sama jamaah yang hadir tentang Ghazali, bagaimana pandangan Ghazali tentang salah satu Gus sing jarene ngagem trik nopo-nopo sing tumbas keris teng sopi padahal kerisnya ana batune, ana baterene, akhirnya metu petire, atau degan metu pakune padahal ngisore wis dibolongi, atau pripun mawon dibandingkan dengan pesulap warna abang, kuning, hijau dan lain sebagainya. Gimana pandangan Ghazali? Pandangan saya adalah kita bagi menjadi 3 pembagian, kemarin sudah kita bahas. Yang pertama, ada loh karomah itu memang ada, tapi diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang dicintai oleh Allah. Apa standarnya? Standarnya piyambakipun derek syariat, selesai. Maka kita punya qasidah, ya habibana Abdurrahman Sagaf, ya syekhana khariqal adat. Bolak-balik sing nyetak buku salah tulis jenengan dosa mang tarik. Lo nate maos buku tenggen dodolan teng pengajian-pengajian niku lek enten buku bukan terbitan Ahbabul Mustafa resmi, bukan terbitan dari guru-guru kita, ya guru wong mungkin ya krungon-krungon terus ditulis teng komputer terus dicetak. Tulisannya napa? Ya syekhona ya khaliqal anam. Lah nek ngeten iki terus diwaca Wahabi terus kondo, iki syirik, nggih kula setuju. Sebab ya khaliqal anam artinya adalah wahai pencipta manusia. Lah nek ngoten syirik ya setuju. Sebab teksnya yang betul bukan ya khaliqal anam tapi ya khariqal adat. Orang yang nulayani kebiasaan. Sing liyane iki gak iso, Gur Habib Abdurrahman tok yang bisa. Itu betul. Ada karomah dan tidak boleh kita katakan gak ada. Walaupun sekarang karomah sedang dirusak sama orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Nganti keris barang. Keris niku pusakane Pujangga. Pujangga niku kemarin kita baru ngobrol dengan teman-teman keraton, termasuk salah satu Pujangga adalah Raden Ronggo Warsito. Niku ternyata ulama luar biasa. Hafidhul Quran. Termasuk ulama yang apalannya lebih dari 100.000 hadis, luar biasa. Saat ini terima digawe dolanan karo bocah-bocah niku. Terima digawe dolanan kayak petir kayak nopo kayak wong Raceto niku. Maka karomah tetap ada. Yang kedua, dukun juga tetap ada sejak zaman dahulu. Allah terkadang memberikan keistimewaan dalam hal nulayani adat niku kepada dukun-dukun. Jangan saksikan bagaimana musuhnya Nabi Musa merubah rafia, merubah tali menjadi ular. Inilah juga khariqal adat, tapi karena dilakukan oleh orang-orang yang jauh dari Allah, namanya bukan karomah, namanya adalah istidraj. Sing nomor 3, wong pengen duwe karomah,
kok kon salat kok ketoke kok angel men. Meh dadi dukun, wedi kok dosa engko gak ditampa salate 40 dina nek dadi dukun. Akhire metu trik sulap. Sulapan akhire. Contohnya napa? Niki sing mboten kola wakila langsung Dimas Kanjeng kula sebut jenenge sebab napa? Sudah terbukti. Ayo ditinjenengan 10.000, lebokke kantong metu-metu 100.000. Ternyata begitu disuwek jubahe, ternyata ning jerone ana kantong Doraemon. Gitu, kantong sing jembare mboten umum, isine dhuwit teng mriku dadi yak-yaki iso menggandakan uang. Lah nek ngeten iki lak dudu karomah, dudu dukun tapi trik sulap. Nah, maka ya sudah kita identifikasi yang ada di sekitar yang ada di sekitar kita ini, apakah betul ini adalah karomah? Apakah ini termasuk kepada dukun? Apakah ini termasuk kepada drama? Trik-trik sulap, nyeluk Habib Anis teluk, lebokke ning awake kancane. Rohnya Sunan Kalijaga celuk, lebokke. Ngoten niku pilihane loro. Siji nek bener termasuk sesat, tanasul arwah, nanti kita bahas di kitab ini. Termasuk reinkarnasi, memanggil ruh, kemudian diakui bisa masuk ke mediator. Niku termasuk paham yang menyesatkan. Dan hati-hati, kadang gawa jeneng ahlu sunnah. Jangan sing ora percaya dikira ilmune dereng gaduk, berarti Gus Ari ilmune dorong gaduk. Lah nek kula jenengan omongke ilmune dereng gaduk mboten napa-napa, memang dereng gaduk tenan. Tapi nek pun bahasa Masyari, wantun jenengan ngomong durung gaduk ilmune. Wong kita cuman baca, lah nek niki salah, ayo monggo disuwek-suwek kita bahasa Masyari. Hah? Nek niki salah lho nggih. Kemungkinan yang kedua, wong sing ngaku-ngaku iso nglebokke rohnya fulan kepada temennya itu berarti drama sinetron. Sapa iki? Sunan Kalijaga. Oh, ten niku. Sapa iki? Habib Anis. Sapa iki? Nah kok penak aku begitu nang omahku sapa niki? Buya. Nek Buya ya penak. Tak tekoni andeng-andengku teng pundi mawon. Nek nganti rasa nyebut ya dudu Buya. Lah nek aku anake, andeng-andenge teng pundi mawon kan ngapal. Maka kadang ngoten-ngoten niku dienggo menipu-nipu jenengan. Kok jenengan duwe garwa sing sampun sedo, jenengan kangen ketemu garwane. Luwih tak celukke ya. Sapa jenenge bojomu? Jenenge Yu Ngatinem. Ya ngerti wong ya sak tangga kabeh ngerti. Yu Ngatinem mripate pira? Mripate loro. Ya ngerti kabeh nek ngoten. Nggih, maka ngoten-ngoten niku ayo dibedakan. Pripun Gus Ari kalau saya melihat guru-guru kita, gurune wong liya kula mboten menilai. Jenengan nilai piyambak, tapi kita melihat guru-guru kita yang ru'yahnya betul-betul syar'i, tidak ada perintahnya yang melanggar syariat. Pun bolak-balik kalau matur gambil. Dan yang kedua, perintahnya tidak ada sing nyeleneh-nyeleneh, tidak ada sing aneh-aneh, dan yang dilafatkan dari mulut semuanya jelas. Dan tampilannya tampilan orang ahli ibadah. Tasbih niku dienggo zikir, mboten dienggo gelang. Tasbih niku dienggo zikir, mboten dienggo kalung. Dan sakniki tasbih teng mriki telu, teng gelang telu, teng gulu telu. 9. Lah nek pas wayah takbiran nggih drijine pira pas wayah dzikiran niku? Apa ya meh dienggo kabeh. Nah, secara segi penampilan guru-guru kita tidak ada yang nyeleneh-nyeleneh, yang diajarkan tidak ada nyeleneh, umpama nganggo watu-wake ya watu-wake sak wajare. Ora kok kaya tesi sing suplu-suplu nganggo watu-wake. Nah niku lak Pak Kabul jenenge tesi. Nah niku nek gurune wong wallahu alam, tapi nek guru-gurune kula jenengan sedaya mboten wonten. Kita kenal dengan orang yang sering dimintai doa berhubungan dengan begitu-begitu. Pusatnya biasanya pun muridnya Habib Anis, Al Habib Husain bin Hasan Ali Idrus Palugunan, ingkang sak menika gadah putra Habib Abu Bakar Adni bin Husain Ali Idrus. Beliau juga kita lihat ora kok sing aneh-aneh nggo ireng-ireng gondrong-gondrong, mboten. Wong Habib Abu Bakar Adni muridnya Habib Taufik Pasuruan. Seangkatan dengan Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi, mboten sing aneh-aneh. Kita juga kenal dengan adiknya Habib Anis. Sinten rahasia, engko jenengan ndak moro kabeh. Sing niki pokoke rada rahasia. Nek jenengan wis jine wis kelas-kelas dhuwur, engke sowan teng Amang. Nek jine wedok, mengke beliau sing maju. Ya meh dijak kenalan apa meh dijak pripun, mengke terserah beliau.
Kalau bagi yang mengirimkan musyrik dan dosa besar. Kenapa saya bilang pasti musyrik? Karena kalau dari kiai jinnya muslim tidak mungkin berniat buruk kepada siapapun. Tidak mungkin. Bagi yang mengirimkan. Yang kedua, bagi yang dikirimi, maka percayalah dengan yakin. Percayalah dengan yakin. Dengan sebuah kalimat Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wahwas sami'ul alim. Dengan nama Allah yang dengan namanya la yadurru, tidak akan membuat bahaya. Apapun yang ada di langit dan apapun yang ada di bumi tidak akan membuat bahaya. Maka jenengan keyakinane sing mantap, ampun goyah. Mungkin nek jenengan keyakinane goyah, mungkin mlebu ora kok gara-gara kono sing kuat, mboten. Tapi memang jenengan sing keyakinane karo Gusti Allah mboten kuat. Gus kula diguna-guna Gus. Nek jenengan mikir ngoten nggih, kenek tenan. Sebab Gusti Allah dawuh, ana inda dzanni abdi bi. Aku iki garik prasangkane hambaku. Maka tiap enten tiang sing tindak teng griya kula terus kemudian Gus ari kula diguna-guna ngeten-ngeten umpama enek ben. Ora usah digoleki sapa sing ngirim guna-guna. Pun jenengan napa awake niki kula kei sorban, kula wacakne ngene-ngene pun niki jenengan nggih sare. Pun aman mboten enten napa-napa. Sebab nopo? Sebab dengan rawuhnya beliau ke saya, mboten kok kula sing ndongani, tapi saya memberikan kekuatan, keyakinan kepada piyambakipun. Jenengan niku gadah Gusti Allah. Akhirnya dengan keyakinan beliau piyambak meminta tolong kepada Allah aman. Ngoten nggih. Sehingga panjenengan sing gadah musuh sinten mawon, ajaran kita tidak memusuhi. Enten wong sing memusuhi, biarkan dia dosa sama Allah taala. Kok sampai melakukan hal-hal di luar batas? Tokotong dukun dan lain sebagainya, iman kita, tauhid kita, rotib kita, wirid kita, sholawat kita, Quran kita tidak akan bisa ditembus dengan kekuatan apapun saja yang berusaha menyingkirkan kekuatannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pun, jadi guna-guna duko enten, duko mboten, wallahu a'lam. Tapi menawi panjenengan saestu yakin dumateng Gusti Allah, saya jamin tidak akan terkena kemudorotan apapun selama panjenengan masih yakin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saat menikah kalau itu baju Gusari gimana? Bajunya mangkumbah, banyune jenengan wacana sholawat tibil kulub ping 11 kali, jenengan sebul merata. Ngaten niku pun jenengan jemur, jenengan kumbah pun kemudian mungkin jenengan garingke niku sampun bebas dari segala macam guna-guna. Lho jenengan kula kei tombone. Saya nek maca napa kula ajari kabeh jenengan. Perkara kabul napa mboten nggih wallahu a'lam. Tapi nek kula niki memang mboten pasang tarif, memang ora buka apa praktek kesehatan napa-napa, pokoke kula iso maca tibil kula tak wacana ping 11 bul ngoten mawon. Delalah kok ya ilang kabeh sing jarene enten-enten niku. Delalah nggih ana mboten kula sing ampuh, memang delalah ngoten niku. Jelas nggih, nomor setunggal nggih pertanyaanipun tentang guna-guna yang dikirimkan ke baju.